when you keep magnesium in this solution, magnesium react with this sulfuric acid solution and convert in MgSO4 and hydrogen gas release. How can you judge that hydrogen gas is releasing from here? When you keep here burning matches, it will be burned. Keep your magnesium is in this, keep matches, burning matches. तो देखिए मैग्नीशियम यहाँ रिएक्शन कर रहा है, हमने हाइड्रोजन को रोक लिया है। अब अगर आप माचिस लाते हैं, माचिस लाइए और मैं इसको जस्ट हटाऊंगा। पॉप का साउंड सुना आपने? वो पॉप का साउंड किसका था? हाइड्रोजन गैस पॉप साउंड के साथ जलता है। इसका मतलब हाइड्रोजन गैस इज रिलीजिंग फ्रॉम दिस टेस्ट ट्यूब व्हेन मैग्नीशियम रिएक्ट विथ H2SO4 लाइए।